Oke, panitia, siapo yang macik lai? Panitia, panitia dibantu. Ko permintaan, taragak lu urang mancaliak bule mamacikan singgang ayam, kuceknyo ka. Permintaan. Permintaan bule, capek bule. Taragak lu mancaliak bule. Urang Minang nan jadi bule, iko lah nyo. Ah, yo. Baa nan bantuak si bule tu, yo putiah nyo. Oke, bule. Disilakan, bule. Ayo, minta tolong taragak lu urang basalam jo bule kayaknyo ko. Mano bule? Bule Singgalang. Atiak awak mah, atiak. Iya, ado pantun juo panitia. Tasabuik panah namonyo bule, eten barasa darinyo Singgalang. Usah ibu-ibu maraso cameh, nan bule ko lalaki urang. Aduh. Takanai ati lai ibu-ibu di siko ko. Baleh, bule, bule. Baleh, steh, bule. Baleh, jan sampai tingga di siko, bule. Iya. Ka Muntasir ka tapi bule. Baleh, bule. Bule ko urang sumando ambo mah. Ambo baleh. Urang, eh, manitip salam lai ka bule ni, bule ko cik rindu ah. Manitip salam lai bule ah, cik nyo. Manitip salam ka bule, cik nyo. Di Tangerang duduak maropok, hari lah laruik tangah malam. Sabana tukang oyak nan arok, ambo nan jadi kambiang itam. Oke. Hop. Dari ma tu? 500 dari. Tolong dakek, eh. Mik, yang mamacik mik, tolong. Tolong didanga kawan awak basorak. Iya, manyo surang lai mamacik lelang kito. Tawaran partamo dari Perantau Bosnia, Katik Dani, Katik Dani. 500.000 rupiah. Masih dari Perantau Bosnia. Untuak tawaran kaduo, untuak keluarga Katik Dani, minta tolong pacik kue, cek. Iya. Bagaimana untuak keluarga Sapayuang Basamo, PKM? Dari Perantau Bosnia, 500.000 rupiah. Oke, dari Jakarta, Taman Mini, bagaimana? Oke, selamat tinggal buat yang Perantau Bosnia. Selamat datang. Dan Mak Ijan, tarimo kasih banyak dari Cilengsi. Oke, selamat datang buat yang Perantau Jakarta, Taman Mini, Jakarta sekitarnya. Jakarta Timur, 1 juta rupiah. 1 juta rupiah. Selamat tinggal buat yang Perantau Bosnia. Selamat datang buat yang perantau kita dari Jakarta Timur, Taman Mini. Alah mulai ko. Up, dari Cikupa. Selamat tinggal buat yang Perantau Jakarta Timur. Selamat datang buat yang IKPAS Cikarang, 1.500.000 rupiah. Selamat tinggal buat yang Jakarta Timur. Ya, tolong panitia cari urang mamacik ciek dek panitia. Ya. Ya, masih dari IKPAS Cikarang, 1.500.000 rupiah. PKM, 2 juta. PKM Sapayuang Basamo. Alai. Dari mano? 2 juta IKM Cikupa. Ndak puehnyo tu. 2 juta rupiah. Selamat tinggal buatnya IKPAS Cikarang. Selamat datang buatnya IKM Cikupa. 2 juta rupiah dan selamat tinggal buatnya Jakarta Timur. Nan lelang dibali juo di Cikupa. Iya, mantap. Lagi pambangun rumah sajik. Semoga lancar pambangunan rumah sajik IKM Cikupa ko. Taraso manih duriannyo tu, mah. Iyo. PKM Sapayuang Basamo, 2 juta 100. Oke, dari PKM. PKM keluarga Sapayuang Basamo, barapo? 2 juta 100. 2.100.000 rupiah. PKM Sapayuang Basamo. Selamat tinggal buatnya IKM Cikupa, selamat datang buatnya PKM Sapayuang Basamo. Selamat tinggal buatnya keluarga Sapayuang Basamo PKM. Selamat datang buatnya Jakarta Timur, 2.300.000 rupiah. Selamat datang buatnya Jakarta Timur. Selamat datang buatnya PKDP Curug, 2.500.000 rupiah. Selamat tinggal buatnya Jakarta Timur. Selamat tinggal buatnya IKM Cikupa. 26 dari PKDP. Selamat tinggal buatnya PKDP Curug. Selamat datang buatnya IKPAS Cengkareng, 2.700.000 rupiah. Oke, selamat tinggal buatnya. BKDP Curug, bagaimana buatnya Jakarta Timur? Bagaimana buatnya? BKDP Curug, mana? Selamat tinggal buatnya Ipas Ciranterang. Selamat datang buatnya BKDP Curug, 3 juta rupiah. 3 juta rupiah. Selamat tinggal. Bagaimana buatnya Perantau Bosnia? Selamat tinggal buatnya PKDP Curug. PKM, gimana suaranya, PKM? Selamat datang buatnya Jakarta Timur Taman Mini, 3.200.000 rupiah. Bagaimana? 3, 3, PKM Sapayuang Basamo. Bagaimana? 3.500.000. PKDP Curug. Selamat tinggal Jakarta Timur, selamat datang buatnya PKDP Curug, 3.500.000 rupiah. 3.600.000, PKM Sapayuang Basamo. Selamat tinggal buatnya PKDP Curug. 4 juta PKM. Sabanta dulu, sabanta. Kito sabuik. PKDP Curug. Oh, panitia. Disabuik sabanta dulu, urang nan manawar 3.600.000 cako. Dari keluarga Sapayuang Basamo, 3.600.000. Selamat tinggal buatnya Sapayuang Basamo PKPM. Selamat datang buatnya PKDP Curug, 4 juta rupiah. Oke. Iya, selamat tinggal buatnya PKM. Selamat tinggal buatnya PKDP Curug. Selamat datang buatnya Jakarta Timur, 4.100.000 rupiah. Bagaimana buatnya IKPAS Cikarang, PKM Payuang Basamo, bagaimana? PKDP. Dari mano? Cikarang. Bara, bara. Selamat tinggal buatnya Jakarta Timur. Welcome buatnya IKPAS Cikarang. 4.200.000 rupiah. PKDP Curug, bagaimana? Mana suaramu, sayang? Masih dari IKPAS Cingkareng. Oh, Cikarang. Cikarang ya, Cikarang. 4.200.000 rupiah. PKDP. Ah, bara? 4.500.000. Selamat tinggal buatnya IKPAS Cikarang. Selamat datang buatnya PKDP Curug, ampek, ampek enam. Selamat, tunggu dulu ni, wak sabuik dulu ni. Selamat datang buatnya PKDP Curug, 4.500.000. Selamat tinggal PKDP Curug. Selamat datang buatnya IKPAS Cikarang, 4.600.000. Selamat tinggal buatnya Cikarang. Selamat datang buatnya PKDP Curug, 5 juta rupiah. Asik. Oke. Selamat tinggal buatnya IKPAS Cikarang. Bagaimana Jakarta Timur? Masih dari PKDP Curug. Juga ada Dibangun lo di IKPAS Timur Sajik, biko suak. Juga ada Sapayuang Basamo. IKPAS buek rumah sajik lo. Oke, lelang yang nomor 1 kepada yang tertinggi barusan ini dari PKDP Curug. Yang kedua dari IKPAS Cikarang, 5.600.000 tadi ya. Eh, berapa tadi? Berapa tadi, panitia? Ampek enam, ampek enam. Ampek enam ya. Ah, oke, 4.600.000, 5 juta yang paling tinggi, 4.600.000 yang paling nomor 2. Oke, bagaimana? Jakarta Timur, Taman Mini, mana suaranya? Tawaran 5 juta yang tertinggi, sayang. Bagaimana PKM? Nasi angek, nasi dingin selamat. Juga ada keluarga Sapayuang Basamo PKM, mana suaranya? Juga ada family Sakato. Oke, masih dari PKDP Curug, 5 juta rupiah. Bagaimana buatnya Jakarta Timur, Taman Mini? Selamat tinggal buatnya PKDP Curug, selamat datang buatnya IKPAS Cikarang, 5.200.000 rupiah. Selamat tinggal buatnya Cikarang, selamat datang buatnya PKDP Curug, 5.500.000 rupiah. Dari PKDP, selamat tinggal buatnya 5.500.000. IKPAS Cikarang. Selamat datang lagi buatnya PKDP Curug, 5.500.000. Selamat tinggal buatnya PKDP Curug. Selamat datang buatnya IKPAS Cikarang, 5.700.000 rupiah. Bagaimana PKDP? 6 juta. Selamat tinggal buatnya IKPAS Cikarang. Selamat datang buatnya PKDP Curug, 6 juta rupiah. Dari PKDP Curug, sayang. Bagaimana? IKPAS Cikarang, Jakarta Timur, juga ada Perantau Bosnia. Ya, bagaimana Iqbal Cikarang? Masih dari PKDP. Oke, 6 juta dari PKDP Curug. Iya. Lelang yang tertinggi baru 6 juta dari PKDP Curug, dari Inpas Cikarang 5.700.000. Oke. Selamat tinggal PKDP Curug, selamat datang buatnya Inpas Cikarang, Rp6.200.000. Bagaimana PKDP? Lambaikan tanganmu, sayang. Masih dari Inpas Curug, Rp6.200.000. Rp6.500.000. Selamat tinggal. Selamat tinggal buatnya Inpas Cikarang, selamat datang buatnya PKDP Curug, Rp6.500.000. Oke, yang unggul, yang nomor 1 dari PKDP. PKDP untuak nomor 2 ndak namuah nyo doh. Ndak namuah doh. Ndak namuah nyo doh. Inpas Cikarang pun indak pulo namuah. Inpas Cikarang ndak pulo namuah doh. Oke, come on. Oke, masih dari PKDP Curug, Rp6.500.000 yang tertinggi dari Inpas Cikarang. 5 juta, 6 juta. 6 juta 300 tadi ya. Dari Inpas Cikarang. Oke. Ingek-ingek, Bang Iwan. Oke, masih dari PKDP Curug, Rp6.500.000. Kita hitung sampai tiga. Satu. Sebelum hitung ketiga, kita masih bisa tawar-menawar. Bawa ka puncak lelang tu buleh. Agiah buleh. Ka basalam jo si buleh. Masih dari PKDP Curug, Rp6.500.000. Dua, tinggal satu hitungan lagi. Bagaimana? Tinggal satu hitungan lagi. 6,5 Curug. Selamat tinggal buatnya PKDP Curug. Selamat datang buatnya Inpas Cikarang, Rp6.600.000. Tinggal satu hitungan lagi, sayang. Ditawar oleh Inpas Cikarang. Oke, bagaimana? Masih dari Inpas Cikarang. 7 juta rupiah. Selamat tinggal buatnya Inpas Cikarang. Selamat datang buatnya PKDP Curug, 7 juta rupiah. Satu. Iya, kita hitung lagi sampai tiga. Masih dari PKDP. Masih dari PKDP Curug, senilai 7 juta. Tertinggi yang kedua, 6 juta, 6 juta 600. Oke, dua dari PKDP Curug, senilai 7 juta rupiah. Tinggal satu hitungan lagi, sayang. Ayo. 2,5. Masih PKDP Curug. Hop. Selamat tinggal. Tinggal setengah hitungan lagi. Selamat datang buatnya Inpas Cikarang, Rp7.100.000. Selamat tinggal buat 7 juta 200 PKDP. Selamat tinggal buatnya Inpas Cikarang. Selamat datang buatnya PKDP Curug, Rp7.200.000. Satu. Oke. Masih dari PKDP Curug, Rp7.200.000. Selamat tinggal PKDP Curug, selamat datang buatnya Inpas Cikarang, Rp7.300.000. Bagaimana? Selamat tinggal buatnya Inpas Cikarang, selamat datang buatnya PKDP Curug, Rp7.400.000. Oke. Bagaimana, sayang? Sebelum kita masuk hitungan yang ketiga, bawa ka puncak lah, sayang. Masih dari PKDP Curug, Rp7.400.000. Masih tujuh ampek yang tertinggi. IKM Cikupa lah gaganyan. Aniang je lah. Selamat tinggal PKDP Curug. Masih, oh, sorry. Inpas Cikarang, Rp7.500.000. Selamat tinggal PKDP. Selamat tinggal Inpas Cikarang. Selamat datang buatnya PKDP Curug, Rp7.600.000. Oke. Bagaimana buatnya Inpas Cikarang? Ya, masih yang unggul. Satu. Dari PKDP Curug, 6 juta. Eh, sorry, 7 juta. Tujuh ampek tadi, ya. 7 juta 400. Ya. Dari Cikarang, dari Curug, tujuh ampek. Iko? Oh, 7,5. Sorry. Oh, 7,6. Di siko 7,5. 76 siko. Oh, di siko 7,5, sorry. Iya, betul. Oke, masih dari Curug. Rp7.600.000. Dua. Tinggal satu hitungan lagi. Lelang yang tertinggi atau yang nomor satu dari Curug PKDP. Lelang yang kedua dari IKPAS Cikarang. Rp7.500.000. Iya, tunggu hitungannya. 2,5. Tinggal setengah hitungan sebelum kita masuk hitung yang ketiga. Selamat tinggal PKDP. Selamat datang buatnya IKPAS Cikarang. Rp7.700.000. Selamat tinggal buatnya IKPAS Cikarang. Selamat datang buatnya IK PKDP. IK PKDP, sorry. 7.800.000. Selamat tinggal PKDP Curug. Selamat datang buatnya IKPAS Cikarang, 8 juta rupiah. Basalero. Oke. Sudah makan basalero. Satu. Dari 8.100.000. Selamat tinggal. PKDP. Selamat tinggal buatnya IKPAS Cikarang. Selamat datang buatnya PKDP Curug, Rp8.100.000. Tunjukkan meriahmu, sayang. PKDP di ma-di ma ajo, bundar salalu gadang. Selamat tinggal buatnya PKDP. Selamat datang buatnya. Iya, dari IKPAS Cikarang, 8.200.000. Oke. 8,3 PKDP. Masih selamat tinggal buatnya IKPAS Cikarang. Selamat datang buatnya PKDP, 8.200.000. 8.400.000 dari IKPAS Cikarang. Selamat tinggal buatnya PKDP. 8.500.000. Selamat tinggal buatnya IKPAS Cikarang. Untuak ka nomor 2 PKDP nak. Selamat tinggal IKPAS Cikarang. Selamat datang buatnya PKDP Curug. Rp8.500.000. Ade, de, de. Bagaimana IKPAS Cikarang? Satu. Bara, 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 bara. 8.500.000. Masih dari PK. 86. Selamat tinggal PKDP Curug. Selamat datang buatnya IKPAS Cikarang. 8 juta. 87. Sabanta, sabanta dulu. Ambo sabuik dulu. Jadi. Dari IKPAS Cikarang, 8.600.000. Selamat tinggal IKPAS Cikarang. Selamat datang buatnya PKDP Curug, Rp8.700.000. Oke. Jadi sosak tukang oyak, abi ongok e beko. Sabar. Masih dari PKDP Curug. 88 dari IKPAS Cikarang. Selamat tinggal buatnya PKDP Curug. Selamat datang buatnya IKPAS Cikarang, Rp8.800.000. Bagaimana? 9 juta. Selamat tinggal. Selamat tinggal buatnya IKPAS Cikarang. Welcome buatnya PKDP Curug senilai 9 juta rupiah. Satu. Agiahlah sayang. Dari PKDP Curug, 9 juta rupiah. Dua. Tinggal satu hitungan. 9,1. Selamat tinggal PKDP Curug. Selamat datang buatnya IKPAS Cikarang, Rp9.100.000. 9,2. Masih dari PKDP Curug, selamat tinggal buatnya IKPAS Cikarang, Rp9.200.000. Bagaimana? Cari ongok tu kayak lo. Masih dari PKDP Curug, Rp9.200.000. Bagaimana? Satu. Dari PKDP Curug, Rp9.200.000. Bagaimana buatnya IKPAS Cikarang? Dua. Masih dari PKDP Curug, Rp9.200.000. Bagaimana? 9,3. Selamat tinggal PKDP Curug, selamat datang buatnya IKPAS Cikarang, Rp9.300.000. 9,4. Selamat, PKDP. Selamat tinggal buatnya Cikarang, selamat datang buatnya Curug, Rp9.400.000. Bagaimana? Selamat tinggal Curug, selamat datang buatnya Cikarang, Rp9.500.000. Satu. Oke. 9,4, 9,5. Ande, de, de, de. Masih dari Cikarang. Bagaimana Curug? Hitungan pertama dari Curug, dari Cikarang, Rp9.500.000. Dua, tinggal dua hitungan. 9. 9,5. 9,5 lah. 9,6. Oke. Selamat tinggal buatnya Cikarang, selamat datang buatnya Curug, Rp9.600.000. Oke. Bagaimana? Bagaimana? 9,6 dari Cikarang. Alah, 9,6. Alah. Curug alah. 9,7. Ah, Selamat tinggal Curug, selamat datang Cikarang 9 juta 700. 98, PKDB. Selamat tinggal buatnya Cikarang, selamat datang buatnya Curug, 9 juta. 10, 10. Selamat tinggal PKDB. Selamat datang buatnya Iqbal Cikarang, 10 juta rupiah. Selamat tinggal PKDB. Iya. 10, 100. Selamat tinggal buatnya Iqbal. PKDB, tepuk tangan buat PKDB. Selamat tinggal buatnya Iqbal Cikarang. Selamat datang buatnya PKDB Curug, 10.100.000 rupiah. Bagaimana Cikarang? Satu. Oke. Masih, masih, masih. Dari PKDB Curug, 10 juta 100. Dua. 10.200.000. Selamat tinggal PKDB. Selamat tinggal PKDB Curug, selamat datang buatnya Iqbal Cikarang. 10 juta. 10.300.000. Sabanta, sabanta, panitia. Ndak sabanyo doh. 10.200.000. Selamat tinggal Iqbal Cikarang. Masih dari Curug, 10.300.000 rupiah. Satu. Masih dari PKDB Curug, 10.300.000 rupiah. Dua. Bagaimana, tinggal satu hitungan lagi? Iko tadi 10.200.000. 10.300.000. Oke. Bagaimana? Cikarang. Tinggal satu hitungan lagi. Dua setengah. Tinggal setengah itu lagi dari PKDB Curug. 10.300.000 rupiah. Bagaimana? Jan sampai kalah sayang dek ulah nan 100. 10.300.000. Pandai bana tukang oyak ko. 10 satangah. Selamat tinggal PKDB Curug. Selamat datang buatnya Cikarang. 10.500.000 rupiah. 11 juta. Selamat tinggal Cikarang. Selamat datang buatnya PKDB Curug. 11 juta rupiah. Oke. Selamat tinggal buatnya Cikarang. Satu. Dari PKDB Curug, 11 juta rupiah. 11 juta. Bagaimana Cikarang? Dua. Dari PKDB Curug, 11 juta. Tiga. Lelang yang kedua, senilai 11 juta rupiah. Dari PKDB Curug. Yang kedua. Alhamdulillah. Sabanta, dari yang kedua, iko 10 juta. Pas Cikarang. Iya, bara tadi? 10 juta. 200. 10.500.000. 10 juta. Oke, dari Cikarang tadi 10.500.000, dari PKDB Curug 11 juta rupiah. Alhamdulillah. Tolong panitia bawa PKDB Curug ka muko. Bawa panitia. Ko permintaan dari PKDB. Minta tolong Eka Sute no mantan. Tolong. Tu permintaan PKDB tu. Sabanta, panitia. Panitia. Hop, panitia. Oh, panitia. Oh. Tolong piliah dek PKDB Curug, dek beliau lamang ko atau ayam? Lamang beliau. Lamang, deh, deh, deh. Nan mantanyo Eka Sute permintaannyo, Bang. Saketek pasan kabakenyo PKDB Curug. Kok dicaliak durian tatonggo, iyo raso kamek pulo, yo. Isi nabu tabah incek ketek. Ya. Itu banalah durian tatonggo kini ko, ya. Ya, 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 ya. Oke, Eka Sutai, tolong antaan lelang iko, katan durian kabakenyo PKDB Curug, sanilai 11 juta. Kito salasaian ciek-ciek lu ketua, ya. Sasudah bantan biko, baok ketua tu ka siko. Dangalah suaro tukang oyak dah lah abih suaronyo, ya. Lah. Lamang, lamang, lamang. Tolong panitia dampingi sakali. Lamang durian. Pak, ya, jan inyo pacikan, lamang tu pacikan, ya. Oke, basaba dulu, Iqbal Cikarang. Kito salasai ciek-ciek dulu. Oke. Deh, kok mode iko caronyo panggalang dana ko, ah. Copek-copek lah undang kami kamari, ya. Hah? Kalau mode iko manggalang dana ko, ah. Ulang baliak panggalang dana ko, ya. Iko bapasan kami kabake dunsanak kami Jakarta Timur, atau Taman Mini, juo parantau, Bosnia. Kok ado acara panggalang dana, insya Allah hubungan sajo kami, ya. Baik acara Porbi, baik acara panggalang dana, kami siap untuk melayani dunsanak kasadonyo. Iko video ko? Iya. Ya, kalau tukang organ iko pulo lah, ya. Iya, salasai ciek-ciek. Ka, Eka, tolong kecek kabake ketuanyo PKDP, Ka. Lah bontuak iti jauah suaro tukang oyak ketua, ya. Ko foto lu lah, ya, tunggu lu. Wak tuka jo foto lu deh. Andeh. Tunggu lu. Satu, dua, tiga. Tunggu. Tunggu. Satu, dua, tiga. Lagi. Ko, kuat don nan sasek beko ah. Tunggu lu, tunggu lu. Ciek lai, ciek lai. Ciek lai gak kabua. Ah, lah. Lah. Ka, lai ndak jadi tuka KTP, ka, ko kacuruk KTP jadi ndak? Lai ndak doh. Ko kacuruk KTP jadinya. Nah. Ka, lai ado ka bajalan balai tapaknyo. Ketua, baa carito, Ketua? Iyo, iko. PKDP minta bafoto pulo. Ndeh, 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 ndeh. Iyo. Iyo. Ayolah. Ketua, Ketua. Ayo dah. Oh, Ketua. Kayo, kayo, bawa. Ketua, minta bafoto je, Ka. Kayo, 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 bawaan. Bia adiak awak bawa. Ayo dah. Oke, selamat datang buatnya rombongan PKDP Curug, maambiak lelang kito sanilai 11 juta rupiah. Ndeh. Bari bobok ka kusko liak panitia. Ka bafoto. Ndeh, ka bafoto. Ka bafoto aceh dulu ya. Iko ketua ko dah. Ndeh, terima kasih banyak dah. Kok lai berkenan kami undang-undang kami kamari muda. Iya. Dah, lai tadanga suaro tukang oyak tu dah. PKDP. Lah, labi kan? Ah, kok dapek pelicinnyo mungkin diulang di samulo suaro tukang oyak baliak ko ya. Ya, dipersilakan untuk ketua dan rombongan PKDP Curug. Ya, selamat. Ya, semoga sukses selalu dan kompak selalu. Aha. Deh, Pak. Iya. Dicaliak apak malam kini ko ndak? Nan kito basamo alah tagak, kito bagurau samo nangko. Sungguah pun kapalo apak botak, candu basikek pun ado juo yo. Ha, tu nyo ha ya. Oke. Marapek sakali dah. Iya. Satu. Satu, dua, tiga. Mantap. Tarimo kasih. Oke, IKDP Curug, semangat! IKDP Curug, semangat! Oke, terima kasih banyak IKDP Curug. Semoga sukses selalu dan kompak selalu. Amin ya rabbal alamin. Ka. Oke, ma buleh. Baa di lah bansua lelang ayam tu, leh. Lah bansua lelang ayam tu, bagus. Oke, baik, untuk buleh, dipersilakan untuk mantakan lelang ayam kapado IKPAS Cikarang sanilai 10.500.000, sorry. 10.500.000. Iringi panitia. Iringi sakali. Iya. Iya, barek baduo ya. Ah, tu nyo ha. Diantaan dulu, dimintak lo foto dari IKPAS Cikarang beko basamo-samo. Ketua dari PKDP, ado ndak nan ka manyumbang lagu bagai? Ndak ado doh? Ah, mungkin dari IKPAS Cikarang ya, nan ka malobi beko. Oke. Ah. Bafoto kate cek dulu ketua. Ya, selamat untuk IKPAS Cikarang pado malam hari kini ko. Ya, walaupun kito berjuang dengan harga, namun jadikanlah mamparek hubungan tali silaturahmi kito. Oke. Ya, ma ketua ko dah? Ah, iya, semoga sukses selalu, Ketua. Oke, semangat taruih. Iya, Pak Zal Sultan Pamenan, terima kasih banyak, Pak Zal. Dan kawan-kawan ambo, terima kasih banyak dari IKPAS Cikarang. Iya, ande, bafoto basamo. Iya. Ma buleh, buleh, ma yo. Nan mamacik lelang ayam tadi, ma yo, lah lari lo nyo. Ko rombongan Serang, lah tibo lo ka ambiak kue, ya. Ah, tu nyo, ah. Iyo, bafoto. Agi tukang oyak topek togak seka. Iyo. Iyo. Kalau nak temui, tapaso manjongkok lai. Di muko manjongkok. Tu nyo, ha. Iyo. Buleh, masuak ka muko buleh. Masuak ka muko buleh. Oke. Iko, iyo, iyo, nyo kini ko. Oke, dibuek yel-yelnyo. Dari IKPAS Cikarang, kompak selalu. IKPAS Cikarang, kompak selalu. Basamo-samo dah. IKPAS Cikarang, kompak selalu. IKPAS Cikarang, kompak selalu. Oke, terima kasih banyak IKPAS Cikarang. Iya, ma ketua. Baok lelang sakali ketua. Iya, panitia, langsung ka panitia dulu ketua. Panitia. Manyo panitia ko? Dawan.